Вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑмла пуҫтаракан техникӑна пухаҫҫӗ. Аван комбайн хӑйне Чӑваш Енри хӑмла пахчинче кӑтартмалла. Пулӑшмалла, хавхалантармалла. Чӑваш Енре ятарлӑ ҫар операцийӗн ветеранӗсен ассоциацийӗ пулӗ. Финала 23 ҫын лекнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ. Ятарлӑ ҫар операцинчи ентешсене пулӑшса хавхалантарса тӑрасси пирӗн тивӗҫ. Ҫавӑн пекех унта пурӑнакансене те пӑрахмалла мар. Йывӑр вӑхӑтра алӑ пама хатӗр пулмалла. Ҫак тӗлӗшпе Чӑваш Енре «Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр» акци йӗркеленӗ. Ӑна пуҫарнипе 15-мӗш хут пулӑшу каять. Ятарлӑ ҫар операцинчи ентешсем валли ултӑ машина, ӗҫ хатӗрӗсем, эмелсем, пластик савӑтлӑ ӗҫмелли шыв. Чӑваш Ен хӑй хӳттине илнӗ Бердянск районӗнчи ачасем валли шкул хатӗрӗсем, кӗнекесем, апат-ҫимӗҫ тата нумай тӗрлӗ япала хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе 46 тонна пулӑшу виҫӗ вӑрӑм машинӑна вырнаҫнӑ. Унта пирӗн салтаксем пур, унта пирӗн подшефный Торезский район. Ҫавсене валли ӗнтӗ вӗсен ачисем валли Торезский районра пурӑнакан, Бердянский районра пурӑнакан ачасем валли шкул япалисем питӗ нумай ятӑмӑр. Чӑнах та ӗнтӗ ҫывхарса килет пӗрремӗш сентябрь. Ҫак уяв тӗлне вӗсен те пӗртак савӑнӑҫ пултӑр. Пулӑшӑва пуҫтарма пӗтӗм Чӑваш Ен хутшӑннӑ. Никам та айккинче юлман. Пӗрле фонд, Шупашкар хулин администрацийӗ, Вӗренӳ тата ҫут ҫанталӑк министерствисем пысӑк тӳпе хывнӑ. Пирӗн 101-мӗш детский ача детский сачӗ пурте пӗрле тӑрӑшса тетрадьсем, альбомсем, шкула каймалли хатӗрсем пурте пӗрле пухса ҫакӑнта илсе килме тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Пурте пулӑшас тесе тӑрӑшрӗҫ. Кам мӗн илсе килме пултарнӑ, ҫавна илсе килсе ҫакӑнта илсе килтӗмӗр. Хатӗр яланах пулӑшма. Чунтан-вартан. Максим Максимов ентешсене ҫак пулӑшу кирлӗ пулнине, малалла тӑрӑшма хавхалантарнине лайӑх ӑнланать. Мӗншӗн тесен хӑй те ятарлӑ ҫар операцийӗнче пулнӑ. Виҫӗ уйӑх ӗнтӗ пӗрле хамӑр чӑвашсемпе пӗрле пулнӑ. Чӑвашсем питӗ маттур, тӑрӑшаҫҫӗ и вӗсем пӗлеҫ, что пирӗн ҫӗнтермелле. Эп каласшӑн хам ятпа ӗнтӗ эпир ҫӗнтеретпӗр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан Чӑваш Ен салтакӗсене транспорт налукне тӳлеме ҫӑмӑллӑхсем туса парасшӑн. Ҫак сӗнӗве регион ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи общество канашӗн ларӑвӗнче палӑртрӗ. Чӑваш Енре ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене тата вӗсен ҫемйисене тӗрев кӳрекен 22 координаци центрӗ ӗҫлет. Вӗсем халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрсен ҫумӗнче йӗркеленнӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗн ветеранӗсене, пурнӑҫран уйрӑлнӑ салтаксен ҫемйисене вӑхӑтлӑ тата тӗллевлӗн пулӑшу кӳрекен координаторсем кашни муниципаллӑ округпа хуларах пур. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн филиалӗсем те тӗрлӗ тӑрӑхра ӗҫлеҫҫӗ. Унта тӑрӑшакансем ҫурла уйӑхӗ тӗлне 729 ҫынна йышӑннӑ, 1012 ыйтӑва пӑхса тухнӑ. Эпир республикӑра пӗрремӗш кунтанах ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе вӗсен ҫемйисене комплекслӑ пулӑшу пама тытӑннӑ. Транспорт налукӗнчи ҫӑмӑллӑхсене йӗркелессине ҫитес вӑхӑтра пӑхса тухӑпӑр. Халӗ шӑпах та хысна ыйтӑвӗсемпе ӗҫлетпӗр, саккуна улшӑнусем кӗртетпӗр, палӑртрӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Вӑл регион шайӗнче ятарлӑ ҫар операцийӗн ветеранӗсен ассоциацине йӗркелеме сӗннӗ шухӑша та ырларӗ. Ҫак пӗрлӗх салтаксен прависене хӳтӗлеме, вӗсен кӑсӑкланӑвне пӗлтерме, ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани пама та пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Зонтовская, Бахтияр Велеев. Нумай ачаллӑ ҫемье пулнине ӗнентерекен хута ӑҫта параҫҫӗ-ши? Документа электронлӑ мелӗпе илме пулать-ши? Ҫак ыйтусене тата ачасем шкулсене малашне мӗнле транспортпа ҫӳренине Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Виҫӗ е ытларах ҫул ҫитмен ачаллӑ ҫемьесем нумай ачаллӑ ҫемьесен шутне кӗреҫҫӗ. Вӗсем валли ҫӗршывра тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пур. Ҫапах та унпа усӑ курмашкӑн нумай ачаллӑ пулнине ӗнентерекен хут кирлӗ. «Тухӑҫлӑ регион» проектпа кӑҫалтан ӑна электронлӑ мелпе илме пулать. Кӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ырларӗ. Малашне документа патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ парӗҫ, ӑна 11 ӗҫ кунӗнче туса хатӗрлӗҫ. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республикӑри транспорт тытӑмне аталантарни патшалӑх программине те улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ку ачасене вӗренӳ ҫуртне илсе ҫӳрекен транспортпа ҫыхӑннӑ. 2024-мӗш ҫулта шкулсем валли 47 автобус туянасшӑн. Хальхинче вӗсене пурне те пӗр поставщикран илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Павел Иритков. Ҫын сывлӑхне хавшатакан, ӑс-тӑнне анратакан япаласене усӑ куракансем саккун урлӑ сиксе каҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратассишӗн чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май Чӑваш Енри патшалӑх программине улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Сывлӑха хавшатакан япаласем ҫынна начар тунине, шел пулин те, кашниех ӑнланмасть. Хӑшӗсем ӳсӗртекен шӗвекпе анраҫҫӗ пулсан, теприсем вара наркотик хутӑшӗпе туслашаҫҫӗ. Ку япӑх та сиенлӗ япалана пӗтерессипе республикӑра тимлеҫҫӗ, ҫак чирпе кӗрешекенсене пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче вӗсем валли ятарлӑ уйрӑм уҫас ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Кунсӑр пуҫне социаллӑ реабилитаци пулӑшӑвӗпе ӗҫлекенсене сыватмӑшри ҫӗнӗлӗхсене вӗрентесшӗн. Специалистсем чиртен сыхланма тата унтан сыватма малашне вырӑнти социаллӑ пулӑшу паракан центрсенче те ӗҫлӗҫ. Ку проекта Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗ ырларӗ. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен 352 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Павел Иритков. Чӑваш Енре кӗҫех хӑмла пухакан комбайн ӗҫлесе каймалла. Ятарлӑ техникӑн ҫӗнӗ моделӗ мӗнле ятпа пулассине ҫынсем сасӑласа палӑртнӑ. Ыйтӑмра 60 ытла ят пулнӑ, вӗсенчен пиллӗккӗшӗ финала тухнӑ. Симӗс ылтӑна мӗнле комбайн пухасси тинех паллӑ. Сасӑлава тишкерсен «Аван», «Мехел», «Айдак», «Хмельмаш», «Шмель» ятсем финала тухнӑ. Иккӗмӗш турта 1238 ҫын сасӑланӑ. Вӗсенчен пысӑк проценчӗ комбайна «Айдак» ят пама сӗннӗ. Аркадий Айдак ятне Чӑваш Республикинче пурӑнакансем кӑна мар, унӑн тулашӗнче те пӗлеҫҫӗ. Вӑл Етӗрне районӗнчи «Ленинская искра» хуҫалӑх ертӳҫи пулнӑ. Комисси пайташӗсем комбайна ҫак ята пама йышӑннӑ. Анчах Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Аркадий Павловичӑн ҫемйипе калаҫнӑ хыҫҫӑн вӗсен ыйтӑвне мала кӑларнӑ. Ҫӗнӗ техника сасӑлавра иккӗмӗш вырӑна тухнӑ аван ятпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Хӑмла пуҫтаракан комбайна Техмашхолдинг пӗрлешӳ хатӗрлет. Пӗрремӗшне сӑнавлӑ техникӑна ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче кӑларма палӑртнӑ. Вӑл хӑйне Чӑваш Енри хӑмла пахчинче кӑтартмалла. Ҫӗнӗ комбайна ӗҫлеттерсе яни курӑмлӑ ӗҫсем пурнӑҫлама май памалла. Кӑҫал республикӑра 133 гектар ҫинче хӑмла ҫакнӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан 13 процент ытларах. Ҫак лаптӑк татах пысӑкланмалла. Ку уйӑхра иртнӗ Раҫҫейӗн симӗс ылтӑнӗ фестивальте ҫӗршыв хӑмли пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче 30 гектар ҫинче хӑмла ҫитӗнтерме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Пултаруллӑ ҫын пӗтӗм енчен пултаруллӑ тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Енри чи лайӑх муниципалитет ӗҫченӗ конкурса хутшӑнакансем те ҫирӗплетсе пачӗҫ. Паян ӑмӑртӑвӑн финалӗ иртрӗ. Хутшӑнакансен кӑмӑлӗпе тата вӗсен проекчӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртесси, ҫӑл куҫсене тасатасси, парксене хӑтлӑлатасси, ыркӑмӑллӑха аталантарасси тата нумай тӗрлӗ пуҫару. Конкурсра хутшӑнакансем пӗрин хыҫҫӑн тепри хӑйсен проекчӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Савӑнӑҫсӑр пуҫне хумхану та сисӗнет. Вӗсем яланхи пек ӗҫ вырӑнӗнче мар, конкурса хаклакан тата хутшӑнакансем умӗнче хӑйсен ӗҫӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчен килнӗ Евгений Садиков асӑннӑ конкурсра пӗрремӗш хут. Муниципалитет тытӑмӗнче вара 11-мӗш ҫул тӑрӑшать. Унӑн ӗҫӗ хӑй пурӑнакан тӑрӑхра наци проектне пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ. Хам проектпа наци проекчӗпе килтӗм. Эпир хамӑр тӑрӑхра наци проекчӗсене ӑнӑҫлантаратпӑр. Ку конкурссем кирлӗ. Чи лайӑх ӗҫченӗсенчен мӗнле ӗҫлетчӗ, мӗн-мӗн тума пулать, курма пулать ҫак конкурссенче. Асӑннӑ конкурс 12-мӗш хут иртет. Кӑҫал ҫӗнӗлӗх те пур. Ӑмӑртура икӗ номинаци: территори пайӗнчи чи лайӑх муниципалитет ӗҫченӗ тата чи лайӑх наставник. Етӗрне тӑрӑхӗнчен килнӗ Ольга Васильева шӑпах иккӗмӗш номинацире тупӑшать. Пӑшӑрхану туйӑмӗ ҫуккине палӑртать вӑл. Мӗншӗн тесен хӑйӗн ӗҫне лайӑх пӗлет, унта 12 ҫул тӑрӑшать. Ку конкурсра хутшӑнни вӑл мана хама. Пулӑшу парать. Ытти округсене те паллашатӑп. Ытти округсем мӗнле вӗсем патӗнче мӗнле ҫак наставничество тени мӗнле йӗркелесе пынипе паллашатӑп. Хамӑр патра та ҫавӑн пекрех лайӑх ӳсӗмсене хамӑр патра та кайран эпир майласа пыратпӑр. Финалта 23 ҫын. Вӗсем пурте хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлекенсем, ҫулсерен тӑван ҫӗршӗн тӑрӑшакансем. Ӗҫсене пӑхса тухнӑ, ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ. Территори пайӗнчи чи лайӑх муниципалитет ӗҫченӗ номинацире Етӗрне тӑрӑхӗнчи Евгений Садиков пӗрремӗш вырӑнта. Чи лайӑх наставник ҫӗнтерӳҫи вара Ирина Ярадова. Вӗсене ҫулталӑк вӗҫӗнче чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Борис Андреев. Вӗрентекен – професси кӑна мар, чун туртӑмӗ те. Вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва ҫирӗп пӗлӳ, тивӗҫлӗ воспитани парассишӗн мӗн чухлӗ вӑй-хал, ӑс-хакӑл ҫутине сапаламасть-ши? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫуллен ӑсталӑха ӳстерсе пӗлӳ ҫулӗпе ҫирӗппӗн ертсе пыракан педагогсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршывра 2023-мӗш ҫул Педагог тата наставник ҫулталӑкӗ туллин пурнӑҫланать. Ҫак йышӑну шайӗнче иртнӗ тӗл пулу ҫутӗҫ сферинче ӗҫлесе тивӗҫлӗ тӳпе хывнӑ педагогика ветеранӗсемшӗн йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла талпӑнма май паракан шанӑҫ пулса тӑчӗ. Олег Алексеевич вӗсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Ҫӑмӑл-и вӗсемпе вӗрентме ачасене валли, сире ӗҫлеме ҫӑмӑл-и тата тата мӗнле ҫитменлӗхсем пур унта? Регионта вӗрентӳ тытӑмӗн ӗҫченӗсене тӗрев кӳрекен 14 программа пурнӑҫланать. Вӗсем 50 пин тенкӗрен пуҫласа 250 пин тенкӗ таран пулӑшу илме май параҫҫӗ. Вӗренӳ организацийӗсене вара 500 пин укҫа-тенкӗ памалли виҫӗ тӗрлӗ тӗрев майӗ пур. Чӑваш Енӗн вӗрентӳ тытӑмӗнче Раҫҫей педагогикин ырӑ йӑлисене тытса пыракан тата ҫӗнӗлӗхсене ӗҫе кӗртекен лайӑх вӗрентекенсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ираида Фомина вӗрентӳ ӗҫӗнче 41 ҫул ытла. Ачасене питӗ юрататӑп. Уйрӑмах эпӗ хамӑн тӑван чӗлхене ачасене вӗрентме юрататӑп. Вот пӗлетӗр-и, тӗлӗнсе каймалла чӗлхе вӗт-ха вӑл пирӗн чӑваш чӗлхи. Ӗмӗр ӗҫлерӗм шкулта, шӑп ҫеҫ ҫав Тӑван чӗлхе илемне, ҫемҫелӗхне ачасене вӗрентесшӗн пултӑм эпӗ. Ман пулса пычӗ ҫав япала. Ачасем юратса вӗренеҫҫӗ. Урокра юрласа та парап, калаҫатпӑр та. Хама 41 ҫул шкулта ӗҫленӗ пек туймастӑп. Тин шкула пырса кӗнӗ пек ачасемпе ҫавӑн пек ӗҫлетӗп. Тӗл пулура шкул ҫулне ҫитменнисене хушма пӗлӳ паракан тытӑм валли ытларах ачасене валеҫмелли материалпа тивӗҫтерес пуҫарӑва ырларӗҫ. Тата чӑваш чӗлхине вӗрентес тӗлӗшпе шутласа кӑларнӑ чи лайӑх методикӑшӑн грант пулӑшӑвӗ пӑхса хӑварчӗҫ. Пирӗн проблемӑсене, пирӗн ҫитменлӗхсене, пирӗн ҫитӗнӳсене палӑртса хӑварни, пирӗн вӗрентекенсене мухтани питӗ килӗшрӗ. Нумай ҫул ӗҫлеме тата нумай вӑхӑт ӗҫлеме эпӗ вӑй-хал илсе кайрӑм ҫакӑн пек мероприятинче. Республикӑра вӗренӳ тытӑмӗнче 20 пин ытла педагог вӑй хурать. Паян акӑлчан тата вырӑс чӗлхисене, математика, физика, информатика тата пуҫламӑш классен вӗрентекенӗсенче тӑрӑшакансем ҫитменни ҫивӗч ыйту пулса тӑрать. Пулӑшас тӗллевлӗ тӗревсем ҫак ыйтӑва уҫӑмлатасса шанаҫҫӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицее тӗл пулӑва пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Сергей Качинский, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш IT-клуб уҫӗҫ. Вӑл Ҫӗмӗрлери политехника техникумӗнче вырнаҫӗ. Унта ачасене программӑсем хатӗрлеме, VR тата AR хушӑмсем йӗркелеме, цифра хатӗрӗсен вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерме вӗрентӗҫ. Центра ҫитес ҫул уҫма палӑртаҫҫӗ. Ырӑ ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме «Вӗрентӳ» наци проекчӗ пулӑшать. Чӑваш Ен Раҫҫей ҫутӗҫ министерствин конкурсӑн суйлавӗнче мала тухнӑ. Ҫак ҫӗнтерӳ ачасене цифра пӗлӗвӗ паракан IT-куб центра уҫма федераци хыснинчен субсиди илме май туса панӑ. Чӑваш Енре виҫӗ IT-куб ӗҫлет. Вӗсем Канашра, Вӑрнарта тата Етӗрнере вырнаҫнӑ. Федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн 38 шкулта тата пӗр техникумра Цифра вӗренӗвӗн хутлӑхне йӗркелӗҫ. Вӗсем валли мультимеди тата презентаци кӑтартакан хатӗрсем туянма палӑртаҫҫӗ. Кашни ачан ҫитӗнӗвӗ проекта хуласемпе муниципаллӑ округсене ырӑ улшӑнусем парнелӗ. Вӑл пулӑшнипе ҫитӗнекен ӑрӑва хушма пӗлӳ паракан 1121 ҫӗнӗ вырӑн йӗркелӗҫ. Эппин, малашлӑхра туризмпа тавра пӗлӳ, социаллӑ пурнӑҫпа гуманитари тытӑмӗ, ӳнер, физкультурӑпа спорт секцийӗсенче аталанакан ачасемпе ҫамрӑксем ытларах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Чечексем вырӑнне ачасем. Кӑҫал Пӗлӳ кунӗнче ҫиччӗмӗш хут ырӑ кӑмӑллӑх акцине йӗркелӗҫ. Унӑн тӗллевӗ – чирлӗ ачасене пулӑшасси. Ырӑлӑх тӗнчене ҫӑлни пирки хӑйсен ачисене ӑнлантаракан ашшӗ-амӑшӗн хисепӗ ҫулсерен йышланать. Чечек кӑшӑлӗ туянса укҫа тӑкаклас вырӑнне ӑна ыркӑмӑллӑх фондне яртарас текен вӗрентекенсем те нумайланса пыраҫҫӗ. Педагога класран пӗр чечек ҫыххи парнелеҫҫӗ. Перекетленӗ укҫана Аня Чижова ячӗллӗ фонда параҫҫӗ. Ку пӗрлешӳ Чӑваш тата Мари республикисенчи сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшать. Иртнӗ ҫулта акцине 78 шкул хутшӑннӑ. 14 хулапа поселокри 320 класс ачисем ырӑ ӗҫ тунӑ. Пухӑннӑ 800 пин тенкӗ укҫа чирлӗ 18 ачана пулӑшма май панӑ. Кӑҫал фонд 30 ачана сиплеме укҫа пухасшӑн. Ырӑ пуҫарӑва хутшӑнас кӑмӑллисен Аня Чижова ячӗллӗ фонд сайтӗнче регистрациленмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.